Saluton al ĉio, jen Evildea, Videoblogo, kaj ĉi-nokte mi volas paroli pri du aferoj. Nu fakte, nu mi volas montri al vi ion novan, kaj preskaŭ tuj poste mi volas paroli pri morgaŭ. Do unue, mia edzino aĉetis por mi ĉi tiun gigantan vortaron. Mi tre ŝatas ĝin. Ĝi estas ĉina-angla vortado, kaj kiel vi povas vidi, ĝi estas giganta, ĉu ne? Do, mi devas memorigi ĉiun radikon el tiu vortado ene de kelkaj tagoj. Do, la dua kaj plej grava afero estas tio, ke ĵaŭde mi ĉiam iras al la universitato. Kaj kiel mi jam diris en antaŭaj filmetoj, sed mi simple rediras nun, mi partoprenas en programo kiu nomiĝas Covillo. Do, la ideo estas ne vere... ĝi instruas al vi kiel starigi novan entreprenon, sed samtempe la Covillo, la Cova programo, helpas vin starigi ĝin. Do, mi partoprenas en skipo de entute tri homoj. Do, estas mi, estas Dmitri, kaj estas Marina. Kaj ni decidas, ke unue ni volas krei novan servon kie ni helpas aliajn entreprenojn por starigi sin en ĉi tiu lando en Aŭstralio. Sed poste ni pensas, ne, ni devas repensi ĝin, ĉar kompreneble post du lecionoj ni komencis scii kiel fari entreprenon, kaj tiam ni vere pensis pri la plej bona ideo kiun ni povas fari. Ni kune laboris, kaj tiam ni pensas, aha, ni havas ideon. Kaj la ideo estas por krei aplikaĵon, kiu helpas homoj, kiu jam sufiĉe bone aŭ eĉ tre bone parolas la anglan, sed ili estas ne denaskuloj. Ili lernis ĝin kiel duan lingvon. Do, la ideo estas, ke estas multege da programoj, kiuj helpas vin lerni la lingvon de nenio aŭ mezparolanto. Kaj post tio, oni ofte diras, ke vi devas legi tion, kaj spekti filmojn, aŭskulti la radion, kaj tio plu, kaj nur tiam vi komencos pli kaj pli nature paroli la lingvon. Do, ni decidis, ke ni volas krei aplikaĵon, kaj ĉi tiu aplikaĵo celas tiun homojn, kiuj jam tre bone parolas la lingvon, sed volas des pli bonigi sian kapablon pri tiu lingvo, kaj tiu lingvo estas la angla. Mi ne scias, ĉu mi diris tion, ĉar la aplikaĵo havas du celojn. La unua estas helpi homojn, kaj la dua fakte estas por helpi ilin sukcese trapasi anglajn ekzamenojn. Do, ekzemple en Aŭstralio estas du sufiĉe gravaj kaj grandaj ekzamenoj, kaj unu nomiĝas IELTS kaj la alia nomiĝas OET. Kaj la unua estas por homoj, kiuj volas migri al Aŭstralio kaj ili volas fariĝi aŭstralianoj. Mi ne scias, kiel vi volas fariĝi aŭstraliano. Kaj la dua, la OET, estas por homoj, kiuj estas ekzemple kuracistoj aŭ flegistoj en aliaj landoj, kie la angla ne estas la ĉefa lingvo, kaj ili translokiĝis al Aŭstralio kaj volas esti kuracisto aŭ kiel flegisto ĉi tie, sed unue ili devas pruvi, ke ili sufiĉe bone parolas la anglan. Do, mia dua laboro, ne mia tria laboro estas ĉi tiu kanalo, sed mia dua laboro estas instrui la anglan al tiuj homoj. Kaj mi komencis fari tion antaŭ du monatoj, kaj mi jam havas pli ol 15 lernantoj. Do, kelkaj estas lernantoj, kelkaj aliaj estas studentoj, kaj tio plu. Do, mi helpas ilin, kaj mi pensas, eble ni povas krei aplikaĵon, kiu vere povas helpi ilin. Ĉar ekzemple, kiam mi estis kun mia edzino, kiam ni unue renkontiĝis kun unu la alia, ŝi tre bone parolas la anglan, sed estas problemo. Estas multege da kulturaj referencoj, kiun mi faras en ofta konversacio, kaj ŝi tute ne scias pri ili, ĉar ŝi neniam partoprenis en tiu kultura medio. Do, ekzemple, ofte mi diras aferojn el la stelmilitoj, do, mi estas via patro, kaj tiajn stultajn aferojn, sed ŝi neniam spektis tiun filmon. Do, ni volas, ke nia aplikaĵo unue helpu ilin pri tio. Do, ĝi donas al ili multe da ofte uzataj proverboj. Due, ĝi helpas al ili per la plibonigo de certaj frazoj. Do, ekzemple, en la ĉina
homoj diras ke vi staras sur la balkono. Ne en la balkono. En la angla ni ofte diras ke mi estas en la balkono aŭ ne, pardonu min, tio estas malbona vorto, ĉar en Esperanto estas unue mi klarigu. En la angla estas vorto sunroom, kaj tio estas ĉambro. Kiu estas kvazaŭ duon balkono, ĝi havas grandajn fenestrojn kaj kompreneble ebligas la sunon en ili la ĉefan parton de la domo. Kaj en la ĉina ili ne havas vorton nur por tio. Ili havas vorton por balkono. Kaj tio estas kaj ankaŭ tio povas signifi sunĉambron. Do la problemo estas ke ili diras ke vi staras sur la balkono al sur la sunĉambro, sed en la angla ni diras ke ni staras en la sunĉambro, do ili ofte faras kompreneble tiun eraron, kiam ili parolas pri tiu ĉambro, tiu speco de ĉambro. Do ni volas ke nia programo celu precipe ĉine parolantoj, sed aliajn lingvanoj, mi supozas, kaj helpu ilin rilate al tio, do la ĝusta elekto de certaj frazoj, vortetoj, rolvortetoj kaj tiel plu. Do ekzemple, kiam mi instruas la anglan al kuracisto aŭ flegisto, li ofte scias la verbojn kaj la ĝustajn vortojn, do ekzemple injekti kaj tiel plu, sed ili ne scias kiel uzi ĝin kun la ĝustaj rolvortetoj, ĉar ili simple ne antaŭe uzis ĝin. Ili studis la vortojn kaj eble uzis ilin en kelkaj kuntekstoj, sed neniam fakte studis kiel uzi ĝin en ĉiuj kuntekstoj. Do kompreneble nia aplikaĵo celu tiun homon kaj instrui al li kiel uzi tiun frazon ĝuste. Ĉar estas multege da frazoj kiun vi povas diri en la angla, kaj ili estas gramatike ĝustaj, sed ili ne estas uzataj tiel. Kaj jen mia celo por helpi homojn paroli la anglan pli nature, pli kvazaŭ vi estas denaskulo, mi supozas. Kaj mi bezonas vian helpon, ĉar mi kreis enketon, kaj la enketo estas precipe por ĉina parolantoj de la angla. Tamen estus bone se mi povas aŭdi de aliaj mondpartoj. Do estas enketo en la priskribo, kaj mi volas ke vi simple iru tien kaj respondu al la demandoj, kaj la demandoj estas en la angla, ĉar ĉi tiu enketo celas homojn kiuj studas la anglan kaj ne estas kompreneble denaske angle parolantoj. Do simple iru tien, respondu al miaj demandoj, ĉar mi bezonas tiom multe da respondoj kiom eblas por krei la bazan aspekton, koncepton de la aplikaĵo kun mia skipo. Kaj tio estas ĉio, fekuloj. Kaj se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj injektos vin per io nova.